Hai ripengrang, minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa, aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Ani bimingan Grinison Marak, na·simang nienga Grinison Marak YouTube channel-ko. Uni gimin da·alni video-de bilongen request video ong·enga, chong·motan an·chingni family-ni member-rang sing·atenga. Bro, na·ara maikai video-ko upload ka·achim premiere-ora inemina sabode aganenga. Maikai somoi gita video-ko upload ka·achim, ba somoi doni, ba time doni maikai video-ko upload ka·achim, aro sabade sing·atenga. Bro, nang·ni video-de changgni, changgittam dakerang notification sokpenga, maini a·sel, ma video ge·sakon changgni, changgittam dake upload ka·engama inemina sabarangde aganenga. Uni gimin iani gimin chu·gimikna video-ko nibo, maikai na·ara premiere-o upload ka·genchim, namemina detail ong·emina na·songna mesoken, aro na·songara maikai somoi donimina video-ko upload ka·genchimo, na·a uandake sing·genchim ong·ode uni gimin ia video-ko chu·gimik nibo, maikai na·ara premiere-ko jakkalgenchim ba premiere-o maikai na·ara upload ka·genchimo. Ia video-de bilongen interesting ong·na sienga, chu·gimik complete nibo ia video-ko, unode ma·sina gita man·aigen, ia somoiode an·ching mobile screen-ona re·na gita nangaigenok. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Da·ode mobile screen-osajok, uni gimin na·song ia video-ko niengon full screen-osa nibo, ong·jaode na·songde pingchinge nikgen. Uni gimin Chrome browser-o an·ching re·angna, video-ko upload ka·ode Chrome browser-osa ka·bo, nambatgipa ong·a. Uni gimin Chrome browser-o re·ango donggen. Click ka·bo Chrome browser-o. Click ka·ani ja·mani YouTube ine search ka·taibo, iano. YouTube ine search ka·bo mo. Ka·ani ja·mani iano three dot dake nikenga mo ia. Three dot dake iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano ia desktop site. Ia desktop site-ko nikenggipa mo na·song. Iano right ka·atbo. Right ong·jok. Login-rang ka·kujagenchim ong·ode, ba sign in-rang ka·kujagenchim ong·ode, sign in ka·e ra·bo mo. Uni ja·mano anga on·tisa zoom ka·e mesokatna. Iano nike nakataigen. Iano click ka·bo mo, iano plus dake nakatgipao. Iano click ka·bojok. Click ka·jok. Ka·ani ja·mano ia skanggipa option-ko nikenga mo. Upload video iano click ka·bo. Mainanoba video-kosa an·ching upload ka·gen mo. Somoi gita ba time gita ba tarik gita ba na·a tarikkoba dona gita man·gen mo. Ja·man zoom ka·e mesokatgen. Ia public-ko nikenga, iano click ka·bo. Click ka·jokode iano schedule-o dona gita man·gen. Ia schedule-ko nikenga mo ka·mao ia. Ia ka·mao ia schedule-o click ka·bo mo. Click ka·jok. Ka·ani ja·manode iano click ka·bo iano. Select files to upload ingipao mo. Click ka·jok. Ia documents-ko nikenga jakrasabak ia. Click ka·jok documents-o. Click ka·ani ja·manode ia nikenga na·song gallery. Ia gallery. Click ka·jok gallery-o. Ka·ani ja·mano je video-ko na·a je file-on donachim ua video-ko select ka·bojok, chanchisipi anga iako na·songna mesokna gita upload ka·e mesokgen. Ia, ianon click ka·taijok ia video-on. Click ka·ani ja·mano uploading ong·engjok. Uploading ong·engjokba mo. Uni ja·manode iade title ong·gen ia, skanggipa option-o. Iano title. Ia title, uni gimin iano on·bojok jekoba mo. Jekoba anga indin mesoknasa, Maina. Ni mangmang on·atenga mo. Maina. Ia on·jokba mo, Maina inemina. Maina. On·jok Maina inemina, chanchisipi title mesokna gitasa ia description. Iano na·song nikenga description inemina seako mo. Ia description, iano description sebojok mo. Uni ja·manode iano tag-ko on·na gita man·gen. Uni bilongen gamchata iano video upload ka·ode, ia Chrome browser-o video upload ka·ode. Nikenggipa mo iano tag-ko on·bojok. Uni ja·manode mongsonggipako na·songna mesokatna. Ia na·song nikenggipa mo premiere-ko iano nikenga. Ia premiere-ko nikenga, iako on ka·atna gita nanggen. Na·a premiere-o upload ka·genchim ong·ode. Ba na·ara somoi gita video-ko upload ka·na gita sikgenchim ong·ode mo. Anga on ka·atna. Ian iaki tick mark ka·atna gita nanggen. Indake ka·atani ja·mano iako nikenga mo, ia date-ko mesokaigen. Da·alni date-ko 24, knalni date-ko mesokainode 24 tarikko. Uni gimin iano mai dakna gita nanggen. Click ka·bojok iano. Click ka·ani ja·mano badita tarikko na·ara video-ko upload ka·gen mo. Chanchichipe anga 25 tarikko upload ka·gen ine chanchiba mo, ia 25-o anga stebetjok. 25 ong·jok. Uni ja·manode time. Ia chibak, ia jakrachipak nikenga mo time. Ia jakrachipak time-koba na·a tik ka·na gita man·gen. Badita somoio waloma, saloma, pringoma na·a time-ko tik ka·bojok mo. Chanchichipe anga 8 bajiko time-ko tik ka·atenga, indake tik ka·ataibo 8 baji ong·jokba mo. Uni ja·manode na·a playlist-o, uni ja·manode na·a playlist-koba create ka·na gita man·gen, ba playlist-o ia video-ko add ka·atna gita man·gen, nikengba mo, add to playlist ong·ahaba mo. Uni ja·manode mai dakna gita nanggen, anga mesokatenga. Thumbnail. Thumbnail-koba na·a ianon set ka·na gita man·gen. Ia nikengba mo thumbnail. Customize thumbnail. Ia customize thumbnail ia. Ia mo. Ia customize thumbnail-o click ka·bo. Click ka·ani ja·man documents ta·sio gita badake an·ching re·angachim uandaken mo. Gallery. Uni ja·manode jeo na·a thumbnail-ko tariachim mo. Thumbnail-ko ra·bojok. Thumbnail maikai tarigen. Anga video-ni end screen-o on·atgen. Uni gimin thumbnail tarina gita kujagenchim ong·ode na·a thumbnail-koba nie ra·na gita man·gen. Ianike thumbnail ia song·jok mo. Ia thumbnail iano song·jok. Thumbnail-koba on·na gita man·gen, tag-koba on·na gita man·gen, description, title iano gimikkon on·na gita man·gen. Da·ode ong·jokba mo. Uni gimin na·a tarikrangkoba donbojok, basako mai tarikko na·ara video-ko upload ka·gen. Ba da·al ong·ode da·al, aro time-ko mai daka time-o na·ara upload ka·gen, ua time-koba set ka·bojok, unode direct automatic ua time-o nang·ni dongimin time-on video-de upload ong·aigenok ne. Da·ode ong·aijok, Premiere-ko indake jakkala mo. Maikai jakkalachimgiparangna, aro changgni, changgittam dakerang notification sokaro mo, ia Premiere-o upload ka·ode. Uni gimin notification problem ong·oba on·tisa namkala mo. YouTube Premiere-o na·a video-ko upload ka·genchim ong·ode nambata. Uni gimin iano ja·manode anga, uni ja·manode iano nikengaba mo ia, anga mesokatna ia, iano click ka·taibojok ong·jokode mo. Ia ong·aijok. Da·ode ong·jok, na·a gimikkon tag-koba on·jok inon mo. Description-koba on·jok, title-koba on·jok, thumbnail-koba on·jok. Uni somoirangkoba gimikkon tik ka·jokba mo. Da·ode ong·aijok. Uni ja·mano na·a end screen-rang on·na sikgenchim ong·ode on·bo. Mo end screen on·na gita man·gen, I button on·na gita man·kugen mo. Uandake na·a description-o maikoba link-rang on·na sikgenchim ong·ode on·aibojok, uchide na·a YT Studio-ba man·aigenok. Uni gimin anga ka·donga ia video-ko na·song namnikenggenok. Maikai Premiere-ko jakkalachim, uni gimin namnikgenchim ong·ode like ka·bo aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode da·osa ia video-ko nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Uni gimin sakantikon mitela.